Arajat ad wen-présenter i ccɛeb, arajat. Voilà, cekk d laẓ. Cekkina d dos. Cekkina d treize, talemt. Nekkina d quattro. Limatwa cica. Limatwa cic. Ah, mačči d l'intelligence artificielle. Ṣbaḥ lxir. Yerbeḥ. Ṣbaḥ lxir. Di zigzagit d immest. D acu tesɛiḍ? D amakun. Yella kullec, kullec. Yella kullec, ah? Xemmi-d lpizza. S wacu? S buzelluf. Tout de suite, itmak. Kayen di shu tazemmur. Sxelṭeɣ kra n nnifla. D acu tettaḍsam-ak? Axdem zdat-k, a leḥnak uṭebbaḍ. Acu d wa? Zzelzla! Zgedda! Ṭuli makan. Dayen, dayen, terga bxir ɛla xir. Ay, acu yellan anga? Ay, a Rebbi, sṭebṭeb qbel ma ad d-tkecmem. Ay, a baba, fihi la, la, xir mi yaswa la. La, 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 lmupuṣa fell-awen blan. Ay, a Rebbi, sderɣel-ik, a Rebbi. Ah, d kunwi. Illa terḥa uxluf. Atan tnehsa f lqism ṛay, mi ɛeddit lkulij d ṭṭeft. Ickin ad tesɛiḍ 40000, ah? Ah, acḥal i tenniḍ? Tesɛiḍ 40000 d tapyast. A lxawa. A lxawa, tesɛam kra n bumesṛufa? Wallah ḥerrif. Ulac. Ulac, wallah lukren-iyi portefeuille n daglaw. Acu tḥekka kda? Ih, ur k-ddiranjiɣ ula i tekkseḍ taṭenṭumt-iw ad teččeḍ tura? S'il vous plaît, ah. Niḥqa, avec plaisir. Ti tebɣiḍ iččta? Exact. Ha. Voilà. Ilɛeb-d d amexlula, mais Allah ma tneḥcam-d. Maɛlic, maɛlic, kra ur yelli. Aha. Alɣayṭa. Sxemmi sya.